Sou, Dir Dammen an Dir Hären, mir giffen als csv gären e Pressepoint maachen op haut. Als alleréischt giff ech gären op d'Resultater zeréckkommen, déi no der rektifizéierter TNS-ILReS vu gëschter bekannt si ginn. Et ass dann schlussendlech esou, dass am virleefegen an net endgültege Wahlresultat csv méi wéi 34 Prozent vun de Sëtz, vun de Stëmme, pardon, konnt op sech buchen. Mir sinn déi eenzeg Partei, déi no de Wahle vum 20 Oktober méi wéi en Drëttel vun der Bevëlkerung hannert sech weess. An den Ënnerscheed op déi nächste Partei ass net 13 Prozent, wéi dat e Sonnden ugeklongen ass, mee 15 Prozent insgesamt. Keng aner Partei huet zu Lëtzebuerg méi wéi 20 Prozent. D'LSAP huet no där rektifizéierter Nouvelle vu gëschter dat schlechtste Wahlresultat seit dem Zweete Weltkrich zu Lëtzebuerg krut an ass erstmaleg seit dem Zweete Weltkrich ënner 20 Prozent vun de Stëmme gefall. Si representéiert haut net emol méi all fënnefte Wieler zu Lëtzebuerg. Déi Gréng hunn ee vun hire siwe Sëtz verluer. Eenzeg d'DP ass vun 9 op 13 Sëtz eropgaangen, woubäi 2009 fir d'DP dat schlechtste Resultat war seit 1964. Csv huet 3 Sëtz verluer. Mir hunn dat drëttbeschte Resultat an der Geschicht vun eiser Partei säit 1951 agefuer. Mir sinn an alle 4 Bezierker déi stäerkste Partei. Mir sinn an 99 vun 106 Gemengen déi stäerkste Partei. De Staatsminister Juncker huet e Sonnden 56.000 Stëmme krut, de Spëtzekandidat vun der DP 32.000 Stëmmen. Den Ënnerscheed tëscht dem Staatsminister an dem Spëtzekandidat vun der DP maache 24.000 Stëmmen aus. Déi zweet Remark, déi ech wollt maachen, ass déi, dass csv, a si net eleng, erstaunt ass iwwert d'Aart a Weis, wéi dat déi lescht Woch gelaf ass. A fir direkt mat enger So opzeraumen, déi dëser Deeg oft an DP-Kreesser zirkuléiert gëtt, an déi mer haut och nach eng Kéier am Lëtzebuerger Wort schwaarz op wäiss an enger Ausso vun der Madame Colette Flesch erëmfannen, Csv huet e Sonnden d'DP a menger Präsenz an an der Präsenz vum Här Wiseler hei kontaktéiert an der Persoun vum Här Bëttel, fir der DP Gespréicher unzebidden, esou wéi mir och mengen, datt eng Majoritéit vu Lëtzebuerger dat gäre gehat hätt. Den Här Bëttel huet e Sonnden déi Gespréicher refuséiert. Mir hunn déi ganz Woch probéiert, mat der DP an d'Gespréich ze kommen, well mer einfach mengen, datt een net einfach esou déi stäerkste Partei, ouni mol eng Kéier iwwerhaat mat hir geschwat ze hunn, an d'Oppositioun dréckt. Mir hunn déi ganz Woch vun der DP esou e Gespréich refuséiert krut. Den Här Bëttel huet et e Mëttwoch op rtl op de Punkt bruet, wéi e gesot huet, hie géif iwwerhaat net drun denken, mat der csv ze schwätzen. Eng nei Koalitioun ass e Méinde quasi annoncéiert ginn, ier de Grand-Duc iwwerhaat mat senge Consultatioune konnt ufänken. Et war an eiser Aen alles vu laanger Hand preparéiert. Et ass an eisen Aen en taciten Accord iwwer eng Koalitioun gi virun de Wahlen, ouni Koalitiounsausso. Dat ass an eisen Aen net éierlech, net fair an e Bedruch um Wieler. Et mierkt een d'ailleurs och, datt a wäiste Kreesser vun eiser Bevëlkerung dat esou gesinn gëtt. Dir braucht nëmmen ze liesen, wat op de Sozialréseauen dëser Deeg lass ass, fir Iech eng Iddi doriwwer ze maachen. Dat Ganzt baséiert an eisen Aen op e Kouhandel tëschent e puer Leit. Den Här Schneider huet dem Här Bëttel de Premier offréiert, an dat war et. Eriwwer, datt et sech just ëm Inhalter dréit. wéi et e Méinden nach annoncéiert gouf. Nëmmen Inhalter, déi giffen definéieren, determinéieren, ween an déi nächst Koalitioun giffe goen. Mir mengen dat d'ailleurs net eleng. Mir spieren eng richteg Roserei a breeden Deeler vun der Bevëlkerung. Et gëtt een iwwerall drop ugeschwat, firwat dann net csv mat der DP eng Koalitioun giff bilden, sou wéi d'Leit dat eigentlech gäre gehat hätten, besonnesch an och aus liberale Kreesser vun eiser Gesellschaft. De Spëtzekandidat aus dem Norde vun der DP, de Charel Goerens, huet entretemps iwwer déi doten Aart a Weis seng Konsequenze gezunn. Mee och Buergemeeschter a Conseiller bis erof zum einfachen DP-Wieler héiert een a ganz ville Kommentaren, dass dat wat dës Woch gelaf ass, net dem Wielerwëllen entsprécht. Mir hunn eng Analys gemaach iwwert d'Inhalter vun deenen eenzelne Parteien. Mir sinn der Meenung, dass tëschent der csv an der DP et eng ganz Rei vu Gemeinsamkeete gëtt, déi et erlaabt hätten, fir eng stabil Regierung am Intérêt vun eisem Land ze bilden. Eng stabil Regierung mat 36 Sëtz. An do wou mer keng Iwwereenstëmmung an de Parteiprogrammer hat, wat jo och gutt ass, hätt ee sécher a Verhandlungen e Wee kënne fannen, fir zu engem gemeinsamen Nenner ze kommen. Mir sinn als csv no der Nominatioun vum Här Bettel duerch de Grand-Duc elo gespaant, wat aus deene Koalitiounsverhandlungen, aus deene mir erausgedréckt si ginn, erauskënnt. Wéi vill vun deenen 10 besseren DPs-Léisunge fir eist Land nach am Regierungsprogramm sech wäerten erëmfannen oder wéi vill vun deenen 10 Propositiounen dem Staatsministerstull zum Opfer falen. Voilà. Merci.